Pass uff, Teleporter. Un den dritten setz ich provisorisch mol da her. Wie schaut denn drunten aus? Un nochmal druff. Oh Gott, es kummt der Schlimme daher. Deswegen brauch ich eine Mauer. Weil er mich da schluckt. Da sin mer jetzt Stalagtit. Oh, da unten. Ja gut, bau's mer ab. Wenn's schon da is. Un da war doch noch, wart emol, Diamanten. Au. Salzstein. Des war der Sulfur, für was hab ich den braucht? Ja, Bruder, möchtst du von mir? Geh doch, ich bin der Scheitelzieher. Pokémon? Nach droben. Is da noch net fort? Net fort. Da bin ich da rausgekommen. Da bin ich rein, da raus. Jetzt, wenn ich runden penne, is er dann fort. Sehn mer gleich. Möcht ich nochmal wagen. Ja gut, is net fort. Ja, pass uff, Mann, bevor ich Pause mach. Da wollt ich noch, wart emol. Diese Tränke, die mach ich mer jetzt. Wenn ich Platz hätt. Da sin mer die Bettel da. Wie groß sin die? Ein Viertel. Is des ein Viertel? Nein, is net schön. Oh, Scheiße. Was möchtest du haben? Pass uff, da hauen mer jetzt. Wart emol. Der Wormwood, wie kummt der da rein? Mit so Damage? Hat er des gesehen? Ich glaub, die kommen net. Ich glaub, des is kein guter Plan, hä? Wollt doch ein Bettel haben. Pass uff, des emol her. Danger, schaut des gut aus? Schaut beschissen aus. Wie kriegt des wieder weg? Aber kriegt er immer gleich, schön. Der muss e bissel interagieren. Mach das doch. Hätt e bissel Abwechslung. Und da herum wollt ich noch e Fenster haben, oder? Wood Window. Das hölzerne Fenster. Also entweder eins oder drei Brot. Wart emal. Wart emal, ich muss mal abladen. Der Krempel wurde zu viel. Was sagt er? Ach so. Einhorten haben wir gesagt. Bei der Flummi haben wir dabei. Hab ich schon mal Lummi gehabt, kann das sein? Der Canyon Floor. Naturstein, oder? Sandstein. Weil Sandstein kann man zu Sand rein tun, oder? Da haben wir dann Sand und Sandstein. Da geht die aus, oder? Und mein Gesöff, das gönnen wir jetzt. Acht Mal, gell? Passt schon. Da kann ich mich da drunten länger aufhalten. Ohne dass ich verseucht wer. Und der Mister Arcstone. Gibt da einer. Corruption Dust. Kein Plan, was ich mir damit tue, gell? Sehen wir schon. Ja, pass auf, kurz vor der Pause werd ich jetzt noch meine Nachbarn beleuchten. Mit blauem Licht. In der Hoffnung, dass das gut ausschaut. Moment, das ist weg. Die blaue Farbe. Und dann mach's mer mal. 28. Was soll der Geiz? Pass auf, eine Lichtkiste. Brauchen wir noch. Da sollte ich ja die ganze Nummer offline sortieren. Weiter auf en Zweierfenster. In die Höhe, passt, oder? Wobei, do is der Bungee. Und dafür. Und er zupft auf seiner Gitarre. Do e Fenster her. Wart emol, wie schaut des aus? Schaut des gut aus? Passt, oder? Toll. Ein gepflegter Absturz. Weiter, bau ich schon mit die Fenster. Hast du des gesehen? Typisch, gell? Bayerische Bauarbeiter. Die stellen sich alles so dumm an. Bau e Trepp nochmal. Und da brauch ich jetzt mein blaues Licht. Blaues Licht, erscheine. Wo bist denn? Möcht ich do rum ausbauen? Eher nicht, oder? Wenn ich do zwei Lamperl setz, dann leuchtet nach draußen blau, oder? Hätt ich gesagt. Wobei, des muss langen. Ihr seht ja sowieso nix. Und, taugt dir des? Ich glaub, zu später Stunde schaut er besser aus. Ja, Thomas. Eins, scheiße. Kann ich bis Mittag pennen? Wahrscheinlich nicht, oder? Weil da wird trödeln e bissel. Bissel Zeit vertrödeln, dann is vielleicht finster. Dabei schuster ich noch e bissel was dran. Aber wie soll denn des dann nach unten auslaufen? Bis ummi ziehen mer's nicht, gell? Aber theoretisch könnte man weiter unten dann Felder anlegen. Wenn's uns ausgeht. Also, wie schaut aus? 3 Nachmittag. Wann wird denn finster? Um 5, oder? Oder 6? Bei der 4. Ich sag mal, rei noch. Un dann kummt die Abstufung. Oh Gott, wo bin ich? Eibaut. Un Blöcke marsch. Uff do. Bella, bist du hier? Wo do geht's owa, dad ich sagen. Die Schweine do, hä? Reine Terrorschweine. Du, sag mal, möchtest du wissen? Die Sau wollt nix anders. Die provoziert des. So, pass uff. Des hab ich abgestuft. Des Bäumchen do muss do weg, gell? Des do drum muss ich aa noch wegbuddeln. Awwer des werd ich widder offline mache. Un der do hinten wahrscheinlich aa, oder? Un do könnt ma, wie gesacht, e Brück baue, was sagst denn? Ein kleines Brückchen, do mit zu. Wo geht denn do hie? Do geht er do widder hinten. In die Wüste. Ich glaab, do drum is aa nix, eh? Schaut des aus, gell? Un wie schaut denn aus, wann wird denn finster? Zumindest net um 5. Awwer ma sieht schun, gell? Blaues Licht. Un es leuchtet blau. Wer hätt's gedacht? Des war sogar der Rambo. Also, Buam, ich dad sagen, mir machen e Pause. Dirn zu, Feierabend. Du, wart emol, des Fenster do drum hat. Des wollt ich noch mache. Na, wart emol, kein Stick. Ein Fensterlein. Hab ma gesacht. Ungefähr auf die Höhe. Oder möchtest du des hier haben? Der hat dann Schrott an die Lichter, ne? Bist du dann heller? Schaut so aus, oder? Okay, Leute, dann sagen ma do e Pause. Un beim nächsten Mal baue ma dann des Teleporterhäuschen. Bis dann un Servus.